inimesed paremini lauale, vasaksele taha. 100 inimese eest oleme küsinud laual 6 populaarsemat vastust. Otsime kõige populaarsemat vastust küsimusele. Nimeta Eesti seksikaid mees. Nimeta Eesti seksikaid mees. I want to see the stars. Nimeta Eesti seksikaid mees. Nimeta Eesti seksikaid mees. Äkki Erki Nool. Erki Nool ütleb, et tal raamas ütleb. Äkki Erki Nool. Erki Nool ütleb, et tal raamas ütleb. Erki Nool. Erki Nool. We hope they will survive. Erki Nool. Tomorrow there will be an eclipse so that the planet... Vaatame. Üks kord on lahti tulnud. Äkki on veel. Simo ütleb Erki Nool. Rahvas ütleb. Erki Nool. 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 Simo ütleb Erki Nool. Rahvas ütleb. See on juba lahti, Simo. Come on. Ma mängin esimest korda. Ei ole hullu. No siin mängus on kõik võimalik. Mis see 100 inimest võis pakkuda? Kindlasti mõni näitleja. I want to see the stars. Ütle mõni selline, mis tundub, et naistele näiteks võiks meeldida, jah? This is the history of civilization of the world. Ütle mõni selline, mis tundub, et naistele näiteks võiks meeldida, jah? Darkness comes. And then... Madness. Ütle mõni selline, mis tundub, et naistele näiteks võiks meeldida, jah? Tomorrow there will be... Erki Nool. So that the planet will become dark. And then... Simo ütleb Erki Nool. Rahvas ütleb. Erki Nool. See on juba lahti, Simmo! Come on! Ma mängin esimest korda. Ei ole hullu. No siin mängus on kõik võimalik. Nimelt on Ladina-Ameerika tants. Erki Nool. Simmo ütleb Erki Nool. Rahvas ütleb. Laua saati sportklaab teid võimalus nimetab, millal oleks naisel kõige õige maeg meele halb uudiseid teatada. Ma arvan, et peale trenni. Peale palgapäeva. Erki Nool. See oli Artik Sports Club!